Kalau sudah berbicara arisan, ibu-ibulah ratunya. Ya, jagonya. Ibu. Onesti. Meloki masiga menre arisatta. Ayo, iya ko story ni tau ko bendahara matu tabacai. Inna, inna lillahi. Tabe, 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 tabe. Tabacai ada dalam Al-Quran. Inna hadza. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, acara pertemuan bulanan PKK Arisan Tim Penggerak PKK Kabupaten Pinrang pada hari ini, Rabu, tanggal 23 Juli 2025, dimulai. Diawali dengan menyanyikan bersama lagu Mars PKK. Hadirin dimohon berdiri. Hadirin disilahkan duduk kembali. Sebagai ungkapan rasa syukur kita pada pagi hari ini, marilah kita berdoa bersama yang akan dipandu oleh anggota Pokja 1 Tim Penggerak PKK Kecamatan Patambuwa. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Hadirin yang berbahagia, marilah kita berdoa dengan khusyuk menurut keyakinan masing-masing. Izinkan saya akan memandu secara agama Islam. Marilah kita bersama-sama sejenak menundukkan hati, memohon ampun seraya mengharap agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Saat ini kami berkumpul di ruangan ini, memohon kiranya acara hari ini selalu berada dalam ridho-Mu. Ya Allah, ya Maha Mengetahui, limpahkanlah kepada kami semua kekuatan dan kesabaran, kemudahan dan keikhlasan, yang Engkau terima. Dan berilah kami kemampuan untuk dapat melaksanakan tugas-tugas kami, baik sebagai istri maupun sebagai ibu dari anak-anak kami. Ya Allah yang Maha Bijaksana, berilah kepada kami iman yang kokoh, akhlak yang mulia, jadikan kami orang yang beriman dan bertakwa kepada-Mu, serta pandai mensyukuri segala nikmat-Mu. Ya Allah, Sang Pemilik alam semesta ini, baik dan buruk tidak pernah lepas dari kehidupan kami, susah dan senang sudah berganti. Karena itu, ya Allah, hapuslah tangis kami dengan senyuman, hilangkan duka kami dengan kegembiraan, gantilah kesulitan kami dengan kemudahan, ubahlah kegelisahan kami dengan ketenangan, dan kesedihan kami dengan kedamaian. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang sama berbahagia, selanjutnya ceramah agama oleh Ustaz Lukman, S.Pd. Kepadanya dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Namun degaga ibunda yang betul sehat, alhamdulillah. Cocok juga. Namun degaga duit. Ulangi, ulangi, nasab ulangi. Cocok juga namun degaga duit, yang penting sehat ki. Pada kamu pesan daripada mega duit na tu malasa. Kira-kira mega itu pilih. Degaga duit tapi to sehat daripada mega duit na tu malasa. Oh. Iya, pernah bicara duit itu maru, Pak. Iya, makanja Ustaz, mega duit na to sehat. Baik. Bapak Ibu, degaga Bapak ni. Oh, terasa. Oh. Baik, yang kami hormati, yang kami muliakan, tapi, Pak, saya panggil istri atau ibu? Saya panggil istri bupati atau ibu bupati? Oh, tidak ada yang cocok. Yang kami hormati, yang kami muliakan tim penggerak PKK Kabupaten Pinrang, yang mulia Hajja Andi Sri Ida. Kupancing, kupancing. Saya sengaja, saya sengaja. Ibu Hajja Andi Hidayati. Hidayati. Baik, Pak. Manggil dia mesti mati itu, Pak. Iya. Baik, terkhusus kepada Menteri Perhubungan, Ibu Andi Fatmawati, ya, beliau menghubungi saya. Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Patampenu, ya, beliau menghubungi saya. Bapak, yes, ibu-ibu, bunda-bunda bestiku, insya Allah. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini mamuare napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mari kita mengawali perjumpaan kita pada hari ini, pada pagi hari ini dengan berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tabe, ternyata ini selawat Pak Ibu aja kinang kata cerita. Jangan mandang enteng itu selawat. Bahkan iyanu tu selawat e, tabe Bunda, ternyata selawat itu mancaji toi paddoangeng pabbukka parukkuseng. Jadi, ko engka anak dara, makkutoparo janda. Mega janda, oke, mega janda. Mega janda. Oke. Tapi iyaro anak darae makkutoparo janda, iya ko meloki masiga botting, setelah sholat subuh, Bunda, tapi assalawaki 4000 kali. Meloki botting? Iya. 4000. Memang kami lagi botting itu. Dengan catatan engka tau pojiki. Ustaz, namu de' naibaca tu salawat, Ustaz. Iya, ko engkana tau pojiki botting to kita be, Bunda. Salah paham ni. Engka tu yaseng paddoangeng pabbukka parukkuseng, salah satunya adalah banyak berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko engkamu assipulung-pulungeng. Ketika ada pertemuan, kata Rasulullah, di dalam pertemuan itu irampe yaya'na Puang Allah Ta'ala, irampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Maka pertemuan itu menjadi pertemuan yang maghfirah, majelis al-maghfirah, kata baginda Rasulullah. Apa yang dimaksud? Duduk-duduk kita hari ini adalah menjadi duduk-duduk pengampunan dosa, bunda-bunda bestiku yang saya cintai. Alhamdulillah. Iyana tudang-tudatta iya sewe nasaba engka kirampe aya'na Puang Allah Ta'ala, engka kirampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diawali dengan selawat. Inilah duduk-duduk kita hari ini yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking gembiranya Allah, saking bahagianya Allah, Allah manggil malaikatnya. Kat! Malaikat. Kat! Engka tu atakku okko gedung PKK Pinrangnge. Sami'na wa ata'na, ya Rabb, parenta. Engka turun saksikan, wahai malaikatku, Masya Allah. Malaikat OTW menyaksikan kita, bunda-bundaku. Malaikat menyaksikan kita, tidak hanya menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Kalau malaikat yang berdoa, diterima atau ditolak? Diterima atau ditolak? Diterima. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di gedung PKK itu meninggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. De'pa tasalaiwi kaderata, Bunda Besti, yaddampengi di dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Yang istimewa selanjutnya adalah hari ini kita datang untuk melakukan silaturahmi, pertemuan silaturahmi bulanan kita, ditambah lagi hari. Kalau sudah berbicara arisan, ibu-ibu lah rebut. Tidak boleh. Ibu. Onesti. Meloki masiga menre arisatta. Ayo, iya kota story ni tau ko bendahara matu tabacai inna, inna lillahi. Tabe, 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 tabe. Tabacai ada dalam Al-Quran. Inna hadza larizquna ma lahu min nafad. Ustaz, purani kita buktikan, saya pernah buktikan, Bunda. Saya pernah buktikan. Iyaro ibu e, tabe, kebetulan okko SMP 5 Pak Guru, biasa, masih di SMP 5, sekarang di SMP Narisa. Okko SMP 5, cauni mattajeng arisan, Opa, engka gaji tuan di baca-baca, ambil dari sana, karena wala mai ilmu saya. Saya sama ibu itu panggil sayang, Ibu. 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 Kalau ada suami yang tidak panggil istimewa istrinya, kami dipertanyakan kesetiaan. Kenapa? Panggil sayang sama istri itu adalah paham? Jadi kono di milaka itu udah, oi, au. Pabbiasa toji tuang kurane no di oi mi bahinna nabi. Degaga senna bainena nataroki, padahal itu pahala. Sampaikan sama bapak-bapak. Pak, sayang, memanggil sayang istri itu adalah pahala. Tulis sih. Makkedai ibu e, engka ga baca-baca tu paddoangeng, makkeda ala mai di sayang. Walani ruli e. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Alengngi bendahara yasengnge, aja makkinyawa. Maksudnya tahan napas. Aku persyaratan. Alhamdulillah. Setelah goncang. Maya Musda. Engka to mapprotes ini nasaba de gaga seppi laleng engka mopi. Bah, diulangi apa-apa. Karena berkahnya ini ayat, insya Allah digoncang. Tik. Maya Musda. Iya naonna paddoangenna inna lillahi, inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Satu bulan kemudian, engka mau arisanna ibu, Pak, bayi, betul ya di sana? Rekam itu. Terus kalau mengarisan itu, dia pasang. Ubacakan ini, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadza la rizquna. Alengngi bendahara, aja makkinyawa. Masya Allah. Terbukti, bunda-bunda. Begitu dibaca, cek. De nanam bende. Kenapa? Karena saya sudah sombong di hadapan Allah. Makanya kata baca harus penuh keikhlasan kepada Allah. Apa sandra itu Puang Allah Ta'ala. Ayo, ayo. Iya, ko engka baca-baca, tapala bunda. Tapi aja muto sombong bakari, gara-gara ini baca-baca, nah, lengket lah dalam kayu. Jangan sombong. Boleh gak masih makkutang-kutang, apa sampai makanan ke jero, supaya mani, polisi masandro-sandro rekenna. Bukan, tapi yang melengketkan kita, yang membuat kita sedih itu adalah Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, insya Allah, pertemuan kita hari ini itu menjadi majelis al-maghfirah. Ya, dan bagi sininna dosa-dosa atau Allah Ta'ala, belum kita tinggalkan tempat ini, Allah sudah mengampunkan dosa kita. Amin, ya Rabbal. Tapi tania dosa lompo ta, Bunda Besti, yang diampunkan adalah dosa kecil. Bagaimana caranya, Ustaz, agar dosa yang besar kita diampunkan oleh Allah? Setiap kita bangun tengah malam, Bunda. Ayo, Bu. Pak Besti. Biasa mana mau ki moto tangan ni? Biasa mau ki? Moto ki maga? Ini. Moto ki maga? Ini. Oh ya, sempat. Sebelum kita sholat tahajud, tapi awali dengan salat sunnah taubah. Niatnya usalli sunnat taubah rakaatain lillahi. Iya pole tapale bahasa Arab, tapale bahasa Indonesia. Iya pole tapale bahasa Indonesia, tapale bahasa O. Puang, mania ko masuk pajak tu, baru rakaat Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di rakaat pertama, baca ke surah Al-Fatihah. Tapale maneng mo Al-Fatihah? Iya pole tapale Alham, silampe-lampe mo itu. Iya ko pura tabaca Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafir. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafir, Bunda Besti. Iya, biasa dia minum tu. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala ana abidun. Makkeda bainena monri laku. Massempajang pasibawa bainena. Makkeda bainena, "Opa, kita jadikan rumah kita ini baiti jannati. Rumah kita adalah surga kita." Makkeda lakkainna, "He, aga namelo ipigau sayang?" Makkeda bainena, "Ko massempajang marajama sekali-kali di rumah." Makkeda lakkainna, "Oke si Besti." Tamai mangaribi, mabbangngi lakkainna. Purai mabbang belle nakama napudangi bainena, "Oh, binena, sayang, to massempajang barajama, Masya Allah." Makkatabbere lakkainna, "Allahu Akbar." Makkedai bainena monri, "Oh, Puang, syukur ka kasi punnai lakkai." Engkau titipkan pemimpin imam dalam kehidupan yang sangat luar biasa. Wih, acca pagaji lakkai ku massempajang. Nabacai Fatihah, depa namakkatabbere bainena, tuli sukkuruna. Isinna nabaca pangumpu Al-Kafirun, nala makkeda bainena, "Oh, mate lakkai." Nacampani anakna makkeda, "Iya manakko de nalettu napacana bapak." Aku atongangi. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد. Makkeda sisengngi bainena, "Lakum." Weh, nasambung si bainena, naseng, "Lakum dinukum waliyya." Makkedai anakna, "Uh, maroca mopi otakna ayah." Jadi, saya kasih waktu 10 menit, ya. Apa 2 jam? Ada yang bunuh, Ustaz. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, itu di rakaat pertama. Di rakaat kedua jangan lupa baca Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, boleh tappa Al-Ikhlas, Qul huwallah. Pada-pada itu. Silampe-lampe mo itu. Iya ko purani to roko, na purani roko bangkit dari roko, to sujud bangkit dari sujud, to mattahiyat, na attahiyatu sampai seterusnya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di sinilah tempatnya kita bermohon dosa besar kita kepada Allah. Angkat tangan kita, mohon kepada Allah. Appammulai dosana limatta, e Puang. Addampengi kasi dosaku kasi. Menangis di tengah malam, Ibu. Ibu. Bu. Menangis di tengah malam, air mata yang keluar di tengah malam itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang. Addampengi dosana kasi limakku kasi, Puang. Iyana kasi limakku, Puang, lele kacoba-coba lasse rambut. Jama-jamanna ini. Biasa ki, biasa ki. Apalagi waktu laksa si Bunda. Lele mi, ayo cukka. Ayo cukka. Ira tu jampana. Nasani masuk. Mohon dosa kita. Ini dosa loppo tu, Bunda. Dosa loppo tu. Menre sioko matae, Puang, addampengi kasi dosana kasi matakku kasi, Puang. Iyana kasi matakku, sessa kasi lakkaikku kasi, Puang, sappa dui. Tamata-matai. Memang sa. Puang, tamata-mata. Bu. Oh, Besti. Iyana tu matatta, Bunda, sessa kasi lakkaitta tu. Terkadang gara-gara mata suami kita tidak berpikir halal apa haram, gara-gara apa? Nasaba, Pak, ayah, makkeda lakkainna, "Maga siko je?" "Eloka malli cipla." Makkeda isi lakkainna, "Wae, alli mokko sayang, supaya pada-pada mokko jero, Ibu Bupati." Supaya pada-pada ko, Ibu Camat, alli ko sayang. Pakai baine. Makkeda bainena, "De to je namega sayang." "Wae, alli mako, alli ko, siaga tomi allinna itu, cipla." Makkeda bainena, "Sayang, jilbab soli iya." "Siaga tomi allinna ko jilbab mi, anu manipi. Alli ko. Paling 500 sebbu." Makkeda bainena, Jilbab sisesa. Makkeda lakkainna, "Weh, kamu jilbab akali kok saya." Oba, ayah, harganya 3,5 juta. Jantungangngi lakkainna. Itu yang termurah loh. Ya. Halo, Pak Westi. Yang termurah jilbab sisesa berapa, Bunda? Ya, 1,5 juta nih. Ya. Bahkan ada harga jilbab sisesa yang harganya 7 juta, ada yang harganya 12 juta, ada yang harganya 17 juta, ada yang satu setel, jilbabnya sama gamesnya 32 juta. Pakai itu serius setel. Tapi bendaharana Masjid Muhajirin, loki gare tanaiye. Jadi ko bosi ko burani makkeda, aja musesse lakkaimmu. Iya ko jama-jamanna, mau jama biasa mi. Iya ko mau bupati, cocokmu. Oh, dari, oh, dari mana? Inappa ni kepala bidang, kepala seksi, ci, ci, ci. Melo ni malli jilbab sisesa kaminang asli. Iya na matatta itu, Bunda, di. No siokko timue, Puang, adampengi dosana kasi timukku, Puang. Iya na kasi timukku e, biasa kasi nanna-nannaki wi lakkaiku kasi. Ebo. Pak Besti. De nawedding maloppo sandatta okko lakkaitta. Ayo. De nawedding maloppo sandatta okko lakkaitta, Bunda Besti, dosa lo. Wedding mo maloppo ko lakkai bang. Layar sentuh. Lakkai rokok. Tapi salahnya tidak tahu. Inilah gunanya kita selalu hadir setiap pertemuan bulanan, ada nasihat agama. Jangan sampai kita selalu ikuti pengajian. Weh, burumi pakaian seragamnya lima. Weh, tuli tagarra-garra mopi lakkaitta. Ya. Lemah jantungi, masigaki mati jurane, tuli tagarra-garra. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja nakapang pemerintah, Bapak Ibu, ya, intinya insya Allah, intinya pertemuan kita hari ini adalah pertemuan yang akan diampunkan dosa kita oleh Allah. Kemudian pertemuan kita hari ini sebagai wujud cinta kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita selalu banyak bersolawat. Yakinlah, wahai bunda-bunda bestiku, kalau kita selalu membasahi bibir kita ini dengan selawat, Rasulullah akan menunggu kita nanti di pintu surganya Allah. Amin ya Rabbal. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Bercahaya mana diwita tappata, Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Baik, saya kira itu yang saya sampaikan, insya Allah. Mudah-mudahan napabarakkai Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.